perbual-bual nagudang, peridan na suksuk, perlopan na tabo, diot tangan nami, raja nami, napande nami nung asahat tamu dengan anon, atik tukurang pajuon nami, dukurak pakakak nami, amang pande nami, matpamati maroham. Gabe mak Maroham. Alani molate ma itu hatta, nang ulon nami ma, tuani ulon ta detikion, asa sudena memang atabukan akan di bagasan kebaktian misa, ala pesongoni pada nami tamado pasahatot tasaluhu na ulot di bagasan dame pasahatu tuhata marhite molate ma pada nami pasatabian nami tu panggonggong ni pangisini dua tahun galagala teluk telu mardagul-dagul adik kurang lebih pangalakan nami paro nami itu yang non hamuna pangonggomi ni dua tahun marsatabi goda kami mengaju mahamudah orangan nami neng bukau nami ulau di dikion alani lekau ma dihamitiki yang non di hamuna saluna pangonggomi nami aduh damang ma tu pangonggomi ni dua tahun. Mola tema jenata sorry pada lihat na lolos tuan na torop sokai marsatabi na yang bulan nami ulaun nami alani asa totok kamu amat raja nata sorry pada mga dia dihamitiki lahu mamukal tuan di ulaun nami adulo damang ma tomat raja nata sorry pada si tuan na torop. Maulatim ringgan mula ni hagabiyon hamuraw na sangapon sanamat na mertua di bata alani neng mulut tamulot teritor padinami badamang ma kodang mula-mula las pada mudamang ma tukodak soba-soba badamang ma gabe gabi lihat horas nang dami nasihat debata lihat madihami don saluna lihat manang nang kapacarian lihat manang kapangomoan dihami bunguan raja utagaling tadumui majangin nami abang putra di son namang ulau tadi dikio pasahato sulap pahopu alali benda mamagodang lihat-lihati.
solu saha tu butian tigara sahat mahami liling mengulu hita liling mengulu saha matu panggabian jelas sehoras tina hubul tio binatu panuhata beda mama godak tio las padang udang matu hasahata Gabe beda bang, mong. gabe. Horas! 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 Pilida memagodak panomonomon na hobar tu si pilida bang ma. Romaraje, Romaraje. Horas sebenarnya kami. Oras ang moro. Tado. Burubak pahan. Si Birito di maun di STM ni awang baru nami. STM. Paronal, jalma paronal. Maun di hamuda salut na awang baru nami Raja Iu Tagalung. Gabe. Awang baru Mas, naburju. Gabe tulang, gabe tulang. Arong dapat dohan di tu nama Gabe do. raja nami. Pirma pokih balu pas salongan. Pirma to di muda salut na julu-julu manang pasamotan. Matutur raja nami, mau latih godang ma. So ni mo basa tami Raja nami awang baru nami. Ibaga sa tikyo. Mau liatin ma raja nami na burju. Pinasahap ma. Naik temu-temu nami ma. Korong ihula-hula nami sahat hula-hula na marhamaranggi. Badamang ma godang naho partusi. Horas ma dia ada ulo na taduna.
Hula-hula nami nego lalu masyatar isamba mo Raja Nami. Tulang nami isamba buta kalian. Bola tulang nami nego lepat duara isamba mu tulang na burju. Hula-hula nomor baragi isamba mu. Tulang na robot nami. Isamba mu tulang robot. Dia dinadinggan di tahun para sirohau di Batang. Di hari sedario di pernakok imatanya hari. Dinok taneng temuhai ulo Raja Nami dohot hatan di Batang marhite na posona. Alani neng pukul tama ulaon siapa tahun naso maralo turohan itu hatta. Asa tamulai Raja Nami huwag kami si panganon sa dia. Si panganon non sumar saudara. Molotuk pesonot pangalahona Raja Nami na terpatu pahami. Ulilas marohamuna na makulit kami Raja Nami. Ganda mana nilhulit. Sahamatang yang tomata nomor 2 di Bata, di pasu-pasu ma. Saluhut na nanulo yung tangan namin pragilengom muna. Patupaon namin musti imuli sa noon, lau pasakapok kamu na Raja ni hula-hula nami. Alain na kung namin masok konis tua-tua Raja Nami. Titiman natin o golang hotang binayan rahut na. Tusongono pesipangan na terbuat kami pasaton namin Tuhan mu Raja ni hula-hula nami. Tuhan tali Batama na tabaw pasu-pasu na. Sinubuti may Raja Nami. Matutu. O dati ma. Ya. Raja Nami nga si bingkap panganan. Gabi, Masih pinga. amang baru, gabi. Jalan mau luwe. Amang baru, uli ni kamula. Gabi. Atau dutima, Raja Nami. Mauli ate ma di tuhata nabasay na sa totong mga ramoti tadi bagas sa tikyon. Raja ni amang baru. Gabi tulang. Rodo hami hula-hula muna. Mabuat deke si tio-tio, deke sahat, deke namok-mok. Amang baru. Gabi tulang. Ang giat matanyang nami tua mata di mata. Gabi tulang. Di parnakok ni matanya rion, di ulau tadi bagai sasadarion. Gabi tulang. Sahat ma pangiduan nami, aka pasu-pasu na uli na denggan. Tuhamu pargelengon nami. Asa tioma sa luhut na tujulanon. Aik si dapotom muna tujulanon. Gabi tulang. Tabba ma aka pasu-pasu di hamura jani amang boru nami. Mau tusong nope na boy tarpatu pahami raja nemang boru. Gabi tulang. Dang na makulit tami, molo tung makulit. Masih tanyangan mahita asal lam duminggan haduan. Ubal gabenon nami tu hamur aja nih emang boru nami. Asa padohan ni na dua-dua nama dok. Si titim basi gopa golang-golang pangarahu na songono ope deke. Na boy tarpasatami. Raja ni emang boru. Gabi tulang. Amat tadi batama namang guhi pasu-pasuna. Matutu tulang. Tajalang ma. Jalang, ma, jalang. Amang boru tak tajalang. Honon dangam. Bahasa. Ido. Jadi ido di hamu boru nami do hela nami suang-suangnya kapopo nami sude hamu na pungudison. Dison rodo hami boru do to hela do di hamu akapopo sude pasahat deke sahat tu hamu diari manugoton nang deke deke simurudur do deke tio songon hatani deke sahat seanggia masahat di hamu akka pasu-pasu nalau silen ka bapam do naiso do hamin aro sakputa do ya kapapara mo sude da boruda sai sa mahamu sude na madapota nak rezeki de dengan budina Iya, pai maju tiup jo tetap bayotik upasanai di hamu boru hela nami nang boru nami pahopu nami saduhut na deke sahat malam sahat makapasu-pasu tu hamuna saluhut na asa didok si tio-tio si titik masih gopa golang-golang pangarahuna molo songono penabui tarpatu pahopungmu si metuamu omakmu na amat tade batama na mangguhi pasu-pasuna matutu Buat konsemi. Konsemi buan, Pak Ronak. Konsemi buan. Tinggal panganan non. Bosok-bosok di dia nommu. Selalu si manik sok kamu. Lah si manik sok kamu pada so kamu tu pertembaran oleh manik. Mauli ate ma di tuhata par dengan basai.
Isudin kan ni basanan atau tong mga ramoti madongan hita, buhi hita maray paso sadi, manugot ni ari di parnako ni mata niya riyon. Diho bere nami, boru nami naksonsoni pahopo nami. Rodo hami tulang mo. Diako tangan muna di namarlas ni roha hita di sadarion. Di na roha mo laho pasatol sobba ni humutu hula-hula mo do to hami katulang mo. Marhiti rodo hami beredo toboru. Mabuan deke si muduruduru. Deke tio deke namokmok. Bolo tuk pesong onon nabuhu pasahat tami. Laho palasor rohamu boru bere nami, boru nami ng pahopo nami. Dono nami masok ndokon ni si tio-tio. Asa titik mana tinopa golang-golang bain pangrahut na. So ngono pede kenabuhu pasahat tami tu hobe redo to boru pahopo nami. Amata de batama na manggohi paso-pasuna. Butima. Jalak kamu ma. Joput tarbuy beri. Di hamu hula-hula namin Joput gultong. tarbuy, joput. Pasama. Tutulangi paromain namin. Asa martangyak kita. Iya, mulai ate mamang boru, songi manang di hula-hula nami. Rajai lubas syatar. Pasatamu mah. Marohamuna pagkadulungan iro ilo kami son deke namok deke na tiyo basa yang giat ma bila tuhatta tuhamuna hujulan nyarion aka hasehaton dohot tabanyak kanay pasarya muna dihamu beren iba dohot kapahopun ibadah. Ito santo lihat jo sonaha. Perhubas nami. Lihat kamu jeda di penganten. Ito santo lihat jeda di penganten. Dosak sanga. Horas. Tulang ngami uta barat. Dosa luhut na hula-hula nami. Raja nami raja bolon. Anon duk siduk kita martangiang. Disima lihat raja nami upasat tami pertikiat tuhamuna. Laos pasahato perbuni holong muna. Sinubuti mahami. Pasada mai pasada. Piring bok kamu tuh langsung Tiap berboy pangu. pakai. Baru mu saya pingga panganat tu suhut nama-nama ranggi. Pingga panganat tu puripki kultom boru regal. Amang tuana. Pasahat tu si. Do deketio. Tuna boruna o pujaya si tumorang boru gultom. Tujulan nerion. Jala do dekesahat. Dua puputri si galingging boru gultom. Pasahat langsung tu parikan naik. Cukcono papabani turang. Saya bahas Tu bapa nama Marangi, opu martua gultom boru sinaga. Opu elida gultom boru hutabalian. Ibotona ama sarlani sitijak boru gultom. Iya. Dengar baik kamu. Opu ermita si bolon boru gultom. Ibotona maun. Majalah Horas. Buat kamu buat Sok palasit. songonima nang tutulang bona tulang nami pakpahan. Ala dek kimula do na hujalo hami. Boleh siya ate, Ma, gurutna. di Rajai Rajai udaw. ninggo Rajai gultom. Wala tuk pesen dia non Raja nawo dapat nami, pahami raja Rajai bolon, melas di tulang marwani Rajai. nami. Gabe majalah Saluhut Horas. na. Tulang rorowo Bolo nami tumpe, paggabean. siuk hujalo hamu Raja siap nami kamu ala raja dek nami. kimula do na hujalo Las hami. marwani Rajai. Wala tung songoni benon na boy dapat pahami las marwani Rajai. Gabe majalah Horas. Hula-hula na maramarangi. Deke siuk sian Si Mamora. hula nami tu hamu hasuton para na amang boru nami. Gawe madi Pernah kamu tahu, tulang. Pak? Deke siuk Mula dia mak tulang. Bolo tupen no ala ke mula ulu Gabe mula ma, do jalo hami. tulang Kasi na di burju. benon na buhi pasat tami las marwani raja te. Deke Gawe siuk majalah san Horas. hula-hula Tuamu na boru nami tu nami. amang Asa boruan pasat dari tamu yuk. mak. Di tulang Oma nami. jambar ke mulak. Tu hamuna hula-hula Di tulang nami. nami Rajai Huta gaul. Huta Balian. Gawe majalah Horas. Namaringi Tulang persiapan nami, mahu pasatami Huta tu hamu Barat. raja nami raja bolom. Oma raja nami jambar ke ulu mulak. Buat kamu tu, Son. Gawe majalah Horas raja nami. Bona tulang nami. Deke siuk tu hamu amang boru nami. Buat kamu namaringi persiamun. Pahatop pamu. Namaringi Bona persiamun. tulang nami pakpahan. Tu tulang Huta Balian. Oma dek ke mula tuhamu na tulang. Bolo sungapen na buhi tapat tuhami las marwani rajai.
Udah Gabi balian. majalah Horas. Oh isod doon na sida te. Tulang rorobot. Rajay panggabihan. Bona tulang nami ba tuara Omana sopa ma tuamu. tekke ulumula na hujalo ami raja nami las marwani rajay. Gabi majalah Horas. Sadanay. Hula-hula na maramarangi. Di bona Raja tulang Simamora, nami, Oma, Raja tuara. tekke ulumula Sopa tuamu ma. na raja nami. Gabi Umay majalah Horas. kami tuamu Raja nami. Raja Bulon. Potong kamu doon. Eh dah sopa na te. Haling na bitaw ya. Langsung ma tu pengurusi. Do tu na 10 sadakin. Bok kamu son. Bona tulang nami ba tuara. Soba ma raja nami. Buat tu son. Ngarade bihami amang pangulan huria modo parjolo rajai romo rajai. Muna keluarga ni Amang Hutagalung, Boru Gultom, Sian KBG Franciscus Tabarius, wilayah MPS. Jongjong dohami dison, Madok Moliate, Tutu Hatta, Jala Dilastiro Hamunai dohami anggota ni Gereja Huria, Katolik Tarlumobi, na adong di KBG. Dilastiro Hamunai bagi kami, bagi kamu tuhami KBG, doh mahami totong malas ni roha. Jala tangi yang doa Panginoon nami tu hamuna keluarga. Asa anggia niyan di pasu-pasu tu hama keluarga jala. Kita bayak ka silas ni roha di hamuna. Mahamuna keluarga Tagalung. Sahat tu nomor nini sahat nomor nono. Uhud mahamuna bairing-iring pahopu. Tuk songoni piamang hata. Pasu manangna sa mewakili san KBG. Las marohama mang di KBG ta di haroni perpungat tadi partikianon. Songoni keluarga Gultom. Amang padde nami. Neng Roma hami. Lasi somma pasaton nami anggaran dasar, anggaran rumah tangga tertulis di KBG kita amang ate. Tunggu dia no las marohamuna te. Jadi nasi opa kolang-kolang parahuna. Tuk songo dia benar-benar pasal ni KBG tu hamuna. Tuhan tadi batama namanggoki pasu-pasuna. Padde nami baik kau dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada kemenangan. Dihita, bunguan persahutaon, estem cinta kasih. Asa bangarari mahita, bison, pinadaho patandahon, las nirohata, dohodong asa parhudulta, marga Hutagalung. Ditinggalan maju Rajay. Anda masukin na mga musita na.
Jesus, dominanti rohata, bingoluta, dolasti rohama. Dihita dengan separsahut tahun. Estem cinta kasih. Kapado Borneo. Asa mangarari maita. Lapas haton. Dan Danila Sorona. Você ingatan itu hata bisa rihot Tuhan taruh toto malas merenungan ono-ono pasangan pun mewarni itu orang Rasmadihita saluhutna. Jadi di son rodo hami dongan parhudul muna di itu si putra si putra sude keluarga rodongan parhudul muna sian hutata STM cinta kasih maka mulatehon dengan bahasan itu hatta naung mahap pami marlopan dohok mangan idahan dohok minum ay si tio-tio masailas rohanami jadi dihamui to nami do eda nami. Di pasu-pasu tu hatta ma uloton dengan satu nah habis andongan. Jadi di son rohami mangalean sila seni roha naing si pasahaton nami tu hamuna. So sadia pena si pasahaton nami marlipa gadda ma dihamu di leho tu hatta. Songoni masaotik hata siak kami mau lihat ma. Dulu tapasaha ma mau lihat itu amat pertingkan bahasa. Natoktong mga ramot tingoluta, bohita maraipason sa roditikyon, tarlumoy may mga leon arinatiur, arinadinggan, diulaw las nirhat tari bagasan tikyon. Dihamuna dongan parhudul nami. Keluarga Hutagalung, secara khusus tu hal amang Hutagalung Boru Gultom, songone nang tu marga gultom. Ison roro hami. Sa tonga-tonga ni punguan persahu tahun STM cinta kasih. On ginauk takas tutu di patupahamuna ulaun silas ni roha. Ima pesta adat nagok pasahat sulak-sulak pahopu tu hula-hula marga gultom. Dohot tami maria-ria donga parhudulmu, donga sautamu STM cinta kasih di bagas tikyon. Alani dihamuna amang gultom, amang Hutagalung, do inang gabi mabuan tua, dohot sangap di tonga-tonga ni keluarga muna tujuan naryo. Naktang yang nae piatong tua mata martua di bata, sailam ditabay ma pasu-pasuna tabanyak kanau jinalomuna syatu hata. Buo surhami marlopan. Idanalas sagat marlopaju na tabo. Jala sobo uwas minum ay si tio-tio na pinaradi mo na su bulon nami. Agya matongi pamurnas tu daging. Saudara tubuhi si pasidak panaili. Si paniakoli holi jala si padumutahi. Matutu. Asa dohon nami ma sa donga parudul muna. Na mangaton si panganon na pinatu pamunay bagot na maralto nanyagat at dumar miyak sagat. Oras patok kami na mangaton. Tukada nama dihamu pasu-pasu sikat ni na mga lehon. Matutu raja nami. Alani lasongon tangyang nami, pita-pita nami, tuamat tamartua di bata, secara khusus tu keluarga Hutagalung, inang Boru Gultom, rakdo yana kota.
dohonon nami do song do ni situa-tua tibo dolok martibang hatubuan ni si marhora-hora. Amat tari bataro martuba di gijang ditupak mahamu gabe luhut jala mamora. Madutu. Akop ni tong dohonon nami dolok ni porbatua todokon ni panaparan. Saha matong hamu saur matua di pasu-pasu Tuhan dihaliangi terop aka peparan. Madutu. Dilas ni rohanami di partikianon rohami laho manupahi lau mangurupi hamu donga parhudul muna. Takasong nang binoto muna hataron di pengurus teruan noni. Ahama napatut siurupan nami situpahan nami merhiti anggaran rumah tangga. Songoni nang dia kaboras liat nak pinatupan di penguata dohot tupak ganup marsada-sada. Tung otik sosadia penon naboy tarpasahat penguata ulilasma rohamuna laho majaloi. Alani los pengurus manopasi kopon di sibubatate molodo antako kami lasrohan nami mengadopi ulamu gawe paso-paso ma ulot tadi bagasan partikianon sidok butima digohi pengurus ma. Ang do pen do kata tak biang gyo roa nama do kata siak kita. Tanga dong be. Mulate mak. Jadi di son dilayani ba do itu diba. Rodo hami siat dong parhudul muna STM cinta kasih. Nalaho mengadopi ulo muna di apalatikyon. Di son dilayani ba do itu diba. Lasroa nami. Ala sulak-sulak pahop putu ulo muna marga gultom. Nalaho pasayon pasangapon akka hula-hula muna. Mungkin laiku do itu aku. Tuk pesong do perro nami. Lasmaroha muna. Jala songon. Naung hia tasepakatai di STM tak. Mungkin berdala do dison anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Suang songoni akka boras liat. Lasmaroha muna. Aido pedalan nami manupahi tulom muna. Selamat ma do itu diba. Pengantin lama dua teh, pengantin lama. Nah, jadi mungkin akhirnya songoni mak. Si titik mana si gopa, golang-golang pangaraut na. Otik sosadia, nata partatupan STM cinta kasih. Saya gorang ma pinasuna. Madutu. Gabe. Lapas aton nami ma akka siluan nami do tupak nami. Ada musik ta. Ya, mak. Ya, mak. Aina. Anak Medan ini, anak Medan. Huli pusi birong-birong. Anak Medan, kawan. Modal pergaulan, boydo, mangoluan. Terlebih di penampilan, macam doa kawan. Seorang menang susah, dia. KP21 Solo 3 Tiki, siap bela kawan berpartisipasi. 378 105 zonisi, ada harga diri mengantisipasi. Oras pohon bilang tumbuh sendiri. Oras tumbuhlah menantang awan. Oras biar kambing di kampung sendiri. Oras tapi banteng di Pulau Batam. Anak Medan doa kawan. Hale di dongatu seboy terberengang. Tapi para penghabisan airnya doa kawan. Asur demi halet i doa kawan. Horas. KP21 Solo 3 Tiki, siap bela kawan berpartisipasi.
pasti 378 Sabta Bima Jolisi ada harga diri mengantisipasi. Horas pohon pinang tumbuh sendiri. Horas tumbuhlah menantang awan. Horas biar kambing di kampung sendiri. Horas tapi penting di batu asi. Anak beda doa kawan halen di dong aku semua terberengau. Titinda penghabisan airela doa kawan hasur demi halet i doa kawan. Alasaan naman tuwita partikian. Tuwita. Siantarmen Buwan si Raja Utagalung Borubere. Asa mga rade meteson. Dita buwan si Raja Utagalung Borudo Berena. Masyadong tupat na sudah mga malagaan sekolah merah satu siantar persea lagu bodi baligay ng tarungo sino magtapang na yamaki laki di pulau batang bisisi sekarang toki doang di luar kota sa bermajo hoito lepai mahorang sundi nokroho ang nalupa maklum majo hoito sibuk dopea unang nilok konoho gitsak rohaku semoy dope terbaherang di bulawat dapet tonoho untuk curi Tuahuna, saluna, manyaranan, asal somay ka, rato. siat teramen anak siat main nomor dua lagi? kalau bicara tentang cinta Wasroham setia doang. Iya, dia bilang kaya manyaran. Siap teramen, anak siap terdoa itu rela berkorban demi cinta dan orang mengingkar janji. Sabola siap bilang na pasangan na. Atang baye, aye. Ama sabola siapun. Sabar majo hoito, tapai mahorang, sutumbirong koho au na lupa. Maklum majo hoito, sibuk dobean, unang dirang koho gicang rohaku. Semoy dope terbahenang, di pulau at daputan ho, tercuriga hoito rahasia. Siap teramen, anak siap terdoa itu mau bicara tentang cinta, Wasroham setia doa. Siap teramen, anak siap terdoa itu rela berkorban demi cinta dan orang mengingkar janji. Abang boru nami sinaga tusom majahamu. Tamasi tutu hita mandok mula te godang tua mata na martua di bata. Diari nauli ari nadenggan sadariot tutu. Tupado ulauta ima ulau sulak-sulak pahopu. Jadi om mahami pungatta si Raja Utagalung Borubere. Secara khusus ma perwakilan kami sen wilayah onom. Na makamuliat ehon ima ulaut tapala ditikyon. Las marwani abang nami dok kakak nami dison. Ulutuk pesongonon haroro nami nabuhi mangurupi hamuna asutom bolon. Las marwani keluarga saluhu na. Semartang yang meneto mata nomor 2 di bata. Anggia satu tunasai manang na ulaw tonan notong madidongan itu hak kita. Jala pos marhamuna ala si sada ulaw dohi tadi son. Boy manok kita muse dina
mertukar pikiran mga songon diyan non ulaw taon ba alahita do di ulayaw namon. Alay na pasti mulo anggarat siyan Kota Batam do. Pos maroha muna bang bulutuk penon na woy songon na tarpatu pahami. Las maroha niya bang nami doho kakak nami. Ba saya penggeng sorma tua ma abang nami doho kakak nami. Satu nomor nini satu nomor nono. So, Buah hita, boru bere, iba bere, cari masih lokawi, dos maruhata, mau lihat tema, ya, mau lihat tema di tuhatta nomor 2, didenggan di basana nasi doktong parorot kita, boe tulus sudi nasi nakapan di rohata, natarlo mama diulaun, sulang-sulang pahopu. Nomor mula may siyan manugok niyari sa di Partikyanon, dinggan mas sayuli dohot ture. Loson abang nami, may wakili sa BPH Pusat. Molo ni bere kosong na biasa te. Olo do suko sa tugijang tu budiakan. Alay marbuhabayan ng mariboto hodoy. Kapungwatan na mangulahon at kaulahon at kaada nuaing. Adong dahita nuaing na tulang. Adong naing napasahat ulus dia ka ulaon na burho ni roha. Di Partikyanon dilas ni roha ni pungwata. Dia bang nami do kakak nami nang songoni sa keluarga. May wakili Kota Batam. Holanod do dohon nami dak pulo kajang dohon ko bang. Ditangiho Tuhan ma tangyang ta ditangiho Tuhan ma nang tangyang muna sa keluarga. Hau si Martulu ditobak ni panaparan. Sahat mahamuliling bangulu, dihaliangi aka poparan. Buat tu orang gabiri. Saya rumah tua mahamu pairing-iring pahopu. Sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Ima las di zona bang. Di patupa punguat do. Songon angkaran dasar ereteta sian seluhuna. Bungon si Raja Huta Galung wilayah Batam mewakili maau. Saya song nong nupas sama dohonok ko bang. Titin na tinopa mga ulang roan bain pangarahuna. Tukso sa dia pe naboy tarpatupan ni pungota keluarga si Raja Huta Galung boru berena sekudia Batam. Saya tuhatta manamanggohi pasu-pasuna. Matutu. Adong dope manabay langsung ma permusik kami. Gabe mang gabe. Baik kamu ma musik na bartusi tangan di atas ma. Gabe mang gabe. Kurmay cama. Atambay Masuk bilang isos kopiang. Bayar dengan piring kantung. Ikan kesulitan dengan adat. Masuk bilang siya. Masuk bilang isos kopiang. Bayar dengan piring kantung. Ikan kesulitan dengan adat. Masuk bilang siya. Buka pintu untuk saya. Sedikit harapan yang kau lihatkan sebagai tanda cinta kasih. Urut! Masuk minum isos kopiang. Bayar dengan piring gantung. Hitam kasih tanda dengan langsung masuk minum dia. Ripa buka pintu untuk saya. Sedikit harapan yang kau lihatkan sebagai tanda cinta kasih. Masuk minang isos kopiang. Bayar dengan piring gantung.
Jika kau sedang dengan arat, langsung masuk bidang siang. Tabo mane yang manok, we di iseno uluna, we sarihona. Tabo mane yang manok, we di oma bilalang, we sarihona. Allah siraya ketumbat, siraya ketumbat, siraya ketumbai nak sarge. Allah siraya ketumbat, siraya ketumbat, siraya ketumbai nak sarge. Unang diriku itu, we darus-harusan na porang-porang, we sarihona. Unang diriku itu, we karumpami pasudaroha, we sarihona. Allah siraya ketumbat, siraya ketumbat, siraya ketumbai nak sarge. Allah siraya ketumbat, siraya ketumbat, siraya ketumbai nak sarge. Tarik. Tabo mane yang manu, we di babado ulura, we sarihona. Tabo mane yang manu, we di ise bilalang, we sarihona. Allah siraya ketumbat, siraya ketumbat, siraya ketumbai nak sarge. Allah siraya ketumbat, siraya ketumbat, siraya ketumbai nak sarge. Ora itu. Tuita punguan si Raja Utagalung unang terpulak kita. Ikut sampai selesai ulah onon. Ikut kita donon na paujuk kon. Erde si bucun di hotan, isena binere si boru di tulang. Erde si bucun di hotan, isena binere si boru di tulang. Cari-cari sempurna, orang dengan masih kencang-kencang, orang dengan besok kami permus, orang dengan idola nabi, orang dengan erde sebut suni kontak, isena binere si boru di tulang. Erde sebut suni kontak, isena binere si boru di tulang. Isena binere si boru di tulang. Erde si busu di otak, isena binere si boru di tulang. Cari-cari sempurna, orang andungan, masih kencang-kencangi, orang andungan. Isap kami mabubu, orang andungan. Jumoro hamil merasap nabi, orang andungan. Erde si bucu di hotang, isena binere si boru di tulang. Erde si bucu di hotang, isena binere si boru di tulang.
Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Anak jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena di dalam hatiku yang ada hanya cintamu. Dengarkan ma'aurautu alaelek hartaku tuho. Tumananga hapediyo laho arakuro maranga tuho. Tumananga hapediyo laho arakuro maranga tuho. Agamaye ae. Horas, horas. Ya. Bola tu nganong ope. Nanaing majalah kami dari lebih kami. Alani udah kaja nato soriba na makaholongin ng atsahutan namin ng tubuh nami. Naok pasahaton tupak muna tu kami mangurupion muna diulaon namin sa darion. Siang dia ma asimaran tu atali bata di barosom ma marlopigada tu hamuna naro mangurupi kami. Hamuna saluna namang day nang namarholong iro hatu kami. Siala saluhu dero konay masok konis tua bako na marhalto na niyaga tadi robean. Horas mami na manjaro na pinato hamuna namang rajay naksoribada. Lam tugada nama di hamuna namang alian. Sino boti mahami? Molate ma. Buru jo puto mo nasa guna pacarian. Jemput. Banyak harta, banyak rezeki. Molate ma. Kalau televisi di boti mana? Ibu temano ugasan non.